Gözüne duman mı kaçtı oğlum? Ha? Karıştıracağım mı ateşi? Heh. Bu tarafa geç Ali. Şu tarafa geç. Heh. Ali ateşi karıştırıyor. Oğlum çek onu, yanar o, yanar. Heh. Bak o yakacaksın onu ama Ali. O yanar ama. Onu çek bak, ateş yak. Elindeki odunu çek geriye. Yanmış. Ucu yandı. Dur onu söndürelim Ali. Ha, söndü şimdi. Tamam, onu oğlum öyle. Duman mı çıkıyor Ali ondan? Gözüne duman mı geldi oğlum? He? Onu al dışarı, al. Orada yanar, yanar. Ali, onun içine bırakma onu, yanar. Ah. Dur, dur. Bak duman çıkıyor. Onun içine sokma oğlum. Onun içine sokma, yanar. Onun içine sokma, yanar. Bak ucundan duman çıkıyor Ali. Oğlum onun içine sokma, yanar. Bak yandı ucu oğlum ya. Heh, söndü. Duman çıkıyor içinden değil mi Ali? Oğlum yanar, yanar. İçine oğlum o. Heh, söndü. Tutma onu ha, sakın yaklaşma. Ateşe yaklaşma. Tamam mı oğlum? Ateşe yaklaşma. Oraya mı oturacaksın? Otur. Düşersin. Biraz kenara gel. Ali ile ateş yaktık. Ateşi izliyoruz. Değil mi Ali? Ateşi mi izliyoruz Ali? Ne?